Uphenyo lwamaphoyisa liyaqhubeka kulandela ukutholakala kwezidumbu eziyisithupha esezonakele eduze kwemayini engasetshenziswa eDiepkloof ngempelasonto. Ngokusho kwamaphoyisa, amathambo atholwe ngumuntu obetheze izinkuni endaweni abashonile kukholakala ukuthi bebengabavukuzi abangagunyaziwe. Amapolisa avule ityala lokubulala kulandela ukufunyanwa kwezidumbu ezintandathu sele zibolile ecaleni komgodi ongasetyenziswayo eDiepkloof ngaseNasrec. Amaxhoba arhaneleka ukuba ngabembi mgodini abangekho mthethweni. We've opened a case of murder with 6 counts. This is after 6 bodies, decomposed bodies, were discovered in Diepkloof on Friday. The information that we received is that there's a person that was collecting a firewood in the open field when he noticed a body of actually it was a skull according to this person, and then he notified the security guard that is working in that abandoned mine. It's then that the security guard phoned the police. We immediately responded. We went to the area, we started searching. It's then that we discovered 6 decomposed bodies. For now, we suspect that these bodies are of illegal miners. Oyena nobangela ophembelele kwesi siganeko awaziwa, futhi amapolisa avakalisa inkxalabo zesiganeko ezikumila kunje ezenzekayo. We suspect that these people might have been killed somewhere and dumped in that area. As we are worried as the police, because it's not the first time that bodies were found in that in that area. We suspect that it's because of the infighting between the illegal miners, but that is subject to investigation. Amapolisa bongoza abahlali ukuba babancedise ngeenkcukacha ezingathi zincede kuphando lwawo ngokuba baqhagamshelane nezikhululo zamapolisa ezikufutshane nabo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eDiepkloof.